Koman i lé, La Rényon ? Mi èspèr zot lé bien, lézami, moin lé kontan de retrouv azot. Alor, zordi, de koi mi sa parl azot ? Mi sa parl azot d'in shoz inportan, lézami. Mi sa parl azot de zot bann zéshèk. Lé zéshèk ke zot néna dan zot vi. Tout le monn na dé zéshèk dan la vi. É an zénéral, bin, nou apitoy anou si nout sor, é nou lé abati kan nou na dé zéshèk, et cetera. Mé an fèt, sé pa konmsa k'i fo réazir. I fo, an fèt, nou rézouir anou dé zéshèk ke nou néna. Parske sé zisteman kan nou néna se bann zéshèk la ke nou aprann le plis. Nou aprann sak i fo pi fèr, zisteman. Kèl zérèr nou la fé, bin la nou aprann, nou la. Kan nou kas out gèl, kan ou kas out gèl, ébin, ou aprann vitman pou pi kas out gèl la proshèn foi. Koi i fo pi fèr la proshèn foi. É sé la ke ou grandi. Sé la ke nou grandi ansanm, lézami. Parske tan ke ou la pankor éshoué, ou koné pa kèl zérèr i fo pa fèr. Sé kan ou éshou, ou koné kèl zérèr a ne pa fèr. É sé la ou di aou, bin, dan lavnir, mi fra pi sé zérèr la. É sé la ke ou grandi. Donk, pli ou va avoir dé zéshèk rapidman, pli ou va avansé. Parske pli ou nora de konésans, zisteman, koi ne pli fèr pou avansé dan la vi. Voilà, voilà le ti mésaz ke mi voulé fèr pasé. Fo ke zot na pi pèr de zot bann zéshèk. Rézoui azot de zot bann zéshèk. O kontrèr, fé pa èksprè. Mé si zot i gingn éshoué le pli rapidman posib, bin, la zot va avans le pli rapidman posib. Zot va konèt kèl zérèr ne pli fèr dan la vi. Kèl ke soi le domèn, in, i pé èt profésionèl, pèrsonèl, é tou, in. Dan tout lé domèn, i marsh, sa. Lé pli gran pèrsone ke la réisi, la koni plin d'éshèk. É malgré sa, zot la avansé é zot la pa anpèsh azot de réisir. Zisteman, sé akoz dé zéshèk ke zot la u, plin d'éshèk ke zot la u, ke zot la réisi. Parske zot la u plin d'èkspérians, plin de foi, zot la su koman, koi fèr égzaktoman, koi ne pa fèr osi. É sé la, zot i réisi ansuit. Donk, zot osi, lézami, pa bezoin avoir pèr de zot bann zéshèk. O kontrèr, rézoui azot, kan zot na dé zéshèk, di azot dan zot tèt ke la ou aprann, la ou grandi. É sé la zot va avansé, lézami. Voilà, voilà le ti mésaz de zordi ke mi voulé fèr pasé. Pa bezoin zot la pèr zot bann zéshèk, lézami. Donk, sur ce, ma va lès azot. Sak lé pa aboné, abone azot a sèt shèn. Klik sur le bouton s'abonner, i fé pa de mal, lé mèm konséyé pou la santé. Mèt amoin in gro pous blé. É moin, lézami, mi di azot, ciao dan in proshèn vidéo. Alé, salu !